Ay duyuru edip tursun yürüyün tursun o gideyim ama yok duymadan durmayın duyuru edip durun. Oy. Ah. Ne oldu ki? Oy bay jetel ay. Ne sıptısın benim üyümde? Jıntısın bak. Kırıp gelip sıkmadan mı kadın be? Ne sürüpsün bizim üyde? Duyuru edip bol şişe anayaktar. Aldım beri jine otur kayaktaş be. Sağan da tesis kıyısın de. Kim gelsin de? Kim ne bu vata? Yomaya. Ben divanda ıhtı kopma televizyonu kapatım. Ne oldu? Kim şakırı vatır? Ne aldın bәрі жинап атыр анаяқта аула админ келіп бір екен аула мэр таңдайын деп жатыр өзіміз ауылдың ішінен қойшы бірем ауылдың ішінен мэр таңдайын деп жатыр ма базар жоқ қай жақта жиналып жатыр так а әні ем анаяқта ауылдың бәрі жиналыпты ғой шынымен ә капец іс ал сен не істеп тұрсың е маған сен шақырып келсін деп бар ғой барлығы жетеді қойшы бірем мен керекпін ба жарайды да жетел барай мен қазір барамын Все, он да, ты сейчас кинешь слово, я? Я, давай, китер. Так, все, кит, ма? Меньше охрабатор, дима, база обжег, каждый бальб курит, мы болам из него отхан. Короче, хей, берни целим достар, синемем, рекомендуем, халай, сынлер достар. А, ё-моё, их так калан, я не телевизор, там, там, житель гептер, вот, достар, как тут андарнды. Мена ой, атап, а улда, достар, жинас, вот, прикинь, достар. Осы жолы мэрді достап жоғарыдан қоймайды. Прямо ауылдың ішінен өзіміздің арамызда қойын деп жатып. Ойлаңызшы, мэрді өзіміздің ауылымыздың ішінен қойынды кім болады екен достап? Прикиньте, мен болып кетсем айлы айшуақ. Или жетеден біреу шығып ана кілең бір-бірімен дос тұсап. Бір-бірін таңдайды, бір-біріне дауыс беріп. Давай сені қояйық, біз саған дауыс береміз. Сосын парақор болады деп қойып кетсең достап. Көреміз, короче, давайте кеттік. Мен де шақырып жатыр келсін депті достар маған да қазір барып көретін боламыз не болып жатқанын так ал сендер осындай лайктан басқа каналға тіркеліп отырыңдар достар прям мені особый приглашениемен шақырғандай болды ғой иә достар так кеттік айшуақ жоқ үйде да айшуақ кетіп қалған ау деймін е мое так айшуақ кетіп қалса енді айшуаққа кейін өзім айтарым да пока барайын өзім мына жетеліне жүріп екен жетеле бармайсың ба мына жақта бәрі жиналып жатыр ғой так мәссаған тұрып кімді таңдайды екен қызық болып тұр грядкілеп жиналмай қалыпты оны алып келген соң так міне келді ме жетелдер че там мэр таңдайын деп жатыр ма иә келді сол админ келді бізге деген қазір мэр таңдайды бекен давай тыңдайық ана не айтып жатқанын давай ал ауылдың жетелдері осы 10-ші ауылдың сендердің ауылдарыңа мэр таңдаймыз да өздерің жақсы мэр бола алады дауыс береміз деген адам бар ма осы жерде так мыналар не маған қарап тұр бәрі так жетелдер кімге дауыс береміз енді білмеймін енді мен кімдерге дауыс беретінімді емойсо кімге берсем болады мен иә дейлинге берейін а маған иә дейлинге иә дейлинге давайте бәріміз дейлинге берейік дейлин а маған ей жетелдер не болып қалды сендер ема мен болам ба не серьезно ой дейлин деген қайсысы менмін дейлин деген тоқтаңыз күте тұрыңызшы жетелдер не болып қалды сендер сразу маған бер ба ей смысле дейлинге берейік дейлин енді сен кеше бізді ауылда құтқарып қалдың зомбидардан бізді емдеп алдыңдар айшуақ екеуміз ема негізі айшуақты қоямыз ба деп едім бірақ айшуақ жоқ екен сен бола қойсаң да болады ғой серьезно мен ба ой ше сендер деген маған береді деген достар прикиньте мына мені қойғысы келіп тұр ауылдың мэрі қылып е сендер админ бұл дейлин деген біздің ауылды талай рет неше заттан құтқарды көп көмектесті давай осы дейлинді қойсай бәріміз дейлинге береміз дейлин өзіне ме кәні дейлин мында келші е мое достар мені қойдым е мен дейлин деген е мое тесілмеңізші енді біртүрлі мен мэр боламын деп ойламаппын вообще негізі мен ну достар мэр болсам ба болмасам білмей тұрмын негізі жалпы өзің мэр болып көргің келе ма ну елуде елу енді білмеймін бар ғой мен негізі өзім ютубермін дегендей достар мэр болған қалай болады екен достар болайын болмайын ба дәл қазір комментарий жазып кетіңізші емое достар білмей тұрмын емое жетелдеп сендер серьезно мен болғанын қалапсыңдар ма сен болса емое сен мықты мэр шығады сенен мәссаған достар мыналар деген прям мені мақтап жатыр ма дедім ғой ну админ енді білмеймін ал енді қалай болады екен ол қиын емес па мэр болу деген білмеймін енді деген ой жоқ қатты қиын емес сен өзің мықты мэр болатын сияқтысың ғой түріңе қарасам
Yomasını ber mağar. Dostlar jab etme. Mer bolsa mer bürün waqtça ma. Давай битик мен сәл уақытша тестқа или былай жатқылып көрейін. Ой, уақытша дегеніңіз уақытша деген болмайды. Боласың ба, болмайсың ба? Ай, емайтып қалай болса ке, негізі ауылда құрып жатымды. Эй, жарайт, болам мәр, все, мен болам. О, онда болатымысың жарайт. Давай енді өзің ауылыңа бір сөз айтшы. Мен ба? Жарайт. Жителдер, рахмет маған голос бергендеріңізге. Мен мэр болдым осы ауылдың енді. Енді қарауыма отырсам деп қойсың. Ондай әзірде бұндай жерде айтпайды. Уа, сондай ма? Жақсы. Түсіп. Енді жақсы мэр болуға тырысам, ауылды жақсартуға, өзімді жақсытауға. Енді білмеймін мен, сенде маған дауыс беріп жатсың да, маған сеніп, жарайды, енді мэр болып көретін болам. Қызық болайын деп тұр, менің өзіме де қызық тұрып қалды қандай мэр шығатынын менен. Жақсы, ендеше рахмет маған дауыс бергендеріңе. Қашаннан бастап мен жұмысқа шығам? Ой, болды осы мэр атандың. Енді үстіңе бір костюм үйіп алсаң, енді костюммен жүрсең мэр болғансың, әдемі болып жұмысыңа кірісерсің болады. Ана, білесің, енді мэрдің үйі қандай болатын, сол жақта документ бәрі бар. Барлық заявка, барлық жетелдің айлығын бәрін сен беріп отырсың, ауылға қадағалайсың. Енді бәрі саған қалып тұр. Иә, түсіндім мен оны, мэр деген қандай болатын. Енді достар, мен қандай мэр шығады екен вообще деген қызық болып тұр. Жарайды, болсам болайын, все, мен мэр болдым. Ой, сен выживаниеде жүрсің ба не? Иә, сол выживаниеде жүрмін, пока менде креатив жоқ. Давай мен саған қазір креативім беріп жіберейін. О, ой, серьезно ма, уже? Бажап жоқ, достар, маған креативімді бере салды админ. Жарайды, ендеше мен мэр болып кірісейін, иә. Давай жұмыс істең, давай тез істең деп қойсаң. Жарайды, ойын. Так, болдым да мен мэрмін достар, прикиньте, мен мэрмін. Ойлаңызшы, мені админына жетелді бәрі мэр қылып таңдады деп ай жаққа кетсе мэр болып пранк істеймін ба, қай жақтың пранк мен итак мэрмін екенмін ғой достар, ай жаққа сәл құтырып пранк істесем ба білмеймін достар. Жарайды, все, давай мына заттарыңды жинаң, болды мен мэрмін. Так, мына заттарды бұзамыз, мыналар не істеп тұр деп қуып кетсең. Ал енді жұмысыңды абайлап істе, енді бүкіл тірлік саған қарап тұр. Арқаңа ауыр жүк түсті енді деген, пара алмауға тырыс енді деген, амал көтшіме пара алып. Ой, жоқ мен параны не істеймін мен деген, қой, пара деген затқа жоқ мен деген, қой. Все, онда жарайды, мен өзім офисіме барып сәл реттеле берейін, дайындала берейін да көріп деген. Иә, все, барайық бол. Мәссаған достар, ұйқыдан тұрасы мэр болып кеткен бала кетті. Басып жоқ мені мэр болып тұр. Мен ау енді дұстым, мына здание менік ма сонда? Давайте ал, ема мен мэрмін достар. Бірақ та дұстар, парашы жұмыс сияқты, как бы күн-түн документпен отырасың. Анау мынау әр жетелге бір жыл айтып достар, әркімге айлығын беріп отырасың. Мынадай жұмыстар. Бірақ мен палубасы ауылда құрып жатырмын. Так что жасайсың, мынау орындыға келмеген ба, не бәлен ау? И хотя дұстар, менде креатив бар екен, өзіме қойып алады екен ғой, болды ғой. Так, өзіме достар, давайте мына жерде орындық қойып алайын мына жерге. Опа, осындай орындық. Так, все достар, мен мэрмін енді. Мына жақта карандашты деп жинап тастауым керек. Мына сейфті достар. Так, болды достар. Все, мен мэрмін. Енді неден бастасам болады достар? Енді мэрдің өмірі деген видео бастайын ба достар? Кәнекей, бүйтейік. Мен қазір мына жетелерге приказ берейін. Бірінші грядкаларды жинап шықсын. Потом сәл мынандай шөп деп жылу керек тұр, ауылдың бәрі шөп басып кеткен. И достар, білмеймін пока мэр болғанда не істейміз енді достар, алдағы уақытта ауылды дамытып көремін, бірдеңелер салып көремін достар. Так, мына жақтағы фермер жетелдер қайда? Давай тез ана грядкаларыңды жинаң. Все достар, мен пока енді не істейін достар, мына документтерді қарайын, не істеу керек, не қызықтынады. Толпа заявление іліп қойып тұр ғой достар, мына жерге ше не енді мынау деген. Ой, бұның бәрімен жұмыс істеу деген. Ауылға дұрыс ремонт жүргізу керек еді, сәл бірдеңелер салып па. Жарайды, пока осылай тұра берсің. Пока что қарайын десе, бюджет бөлінбеген, дәл ұтысып салайын десең ешқандай бюджет жоқ екен. Мәссаған енді маған мэр болған өзіме бір түрлі болып сезінеді достар. Бұрыннан бері мені көріп келген мэрлердің бәрі кілең парақор, злодей бірдеңелер еді десе, қамалып кеткен енді. Мен қамалып кеткен, мен пара құрып кеттім менде деген, енді құтырып кетіп дегенде көреміз. Так, мына ноутбукта не бар екен достар? Кілең документ қой мына жерде достар.
Отчет дейді, емойца, мұнан бәрмен қалай жұмыс істейсің? Үйренісі керек енді деген. Нәрсе ішін дұрыстау керек екен, достар, мына мэрдің затының ішін. Так, мэр сияқты қатайып жүрмін ба енді, алда достар, не істейін? Жарайды, мә, достар, мен сонда күн түні осы жақта боламын ба, үйтіп қолыста емес. Кейін болайын деп тұр, достар, видео түсіріп жүрмін. Ну ладно, достар, енді бір үстіме костюм киіп алсам, әлде костюм киіп алып жүру керек болып тұр ғой ендігіден бастап. Ой, все, достар, мен пока что на ноутан ойын ойнай тұрамын ба, біліп тұрған жоқ қой. Пока ешкім келіп отырған жоқ, осында отырамын десіп, әртүрлі документтерді қазір қарап шығуым керек. Не документтер екен? Ой, ұйқыдан тұра сала мэр болып кету деген біртүрлі екен, достар. Енді пока білмеймін мен ауылды не жұмыстап жүргізетінін, план құру керек дегендей. Ой, достар, все, онда осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Емой, қысқа болып қалған сияқты ма видео, или қалай, достар? Жалпы мэр болған ма, достар, құттықтап кетің. Ауылдың мэрі болдық енді деген осындай звание алып жатып құттықтап кетсеңдер болады. Сендермен болғанмен де елен, достар, аманда кездескенше сау болыңдар. Так, енді мына документтерді қарай беріңізші, не бар екен.